Hi, it's me, Tiffany. Welcome back to my channel. Today we're watching episode 7 of The Heart Killers. After our break from no episodes last week, we are finally back. Finally back. I'm very nervous for this episode. I have no clue what's gonna happen. I know it's gonna be painful, but yeah. We left off with the brothers finding out that Stle and Kant are traitors. I have my opinions on that, but for these two, all they know so far is that they ratted them out to the police, and they've been working with the police. So, yeah, I'm nervous. So, without further ado, let's watch episode 7 of The Heart Killers. แล้วมึงคิดดูว่ากูจะส่งคนนั้นแล้วมึงจะรอดมึงคิดจะบอกความจริงกับมันไม่ได้ว่ามันจะยิงมึงทิ้งทันทีหรือเปล่านักฆ่าก็คือนักฆ่า Fadel, I think, might kill her. But I don't know about Bison. I don't know. Like, after all we've been through, you know? They've been through nothing, but like... Oh god. This makes him more scary. Like, he knows that he's faking it. Like, oh my god. หาลูกค้ามาเบฟปล่อยให้พี่ไปสร้องนานเลยไม่เป็นไรหรอกเบฟทีไม่ได้รีบอะไรอยู่แล้วอ่ะนั่งคุยหนังสือกับเบฟก็เพลินดีเหมือนกันนะคุณจะมาทำไมไม่บอกก่อนอ่ะผมจะได้รีบกลับกะมาเซอร์ไพรส์คุณไงทำไมอ่ะก็เป็นแฟนกันแล้วอ่ะ Oh god. จะมาบ้านต้องขออนุญาตอีกเหรอไม่ใช่อย่างนั้นแล้ววันนี้เป็นไรเนี่ยทำไมอ้อนแปลกผมว่าผมไปดีกว่าพวกพี่ไม่เกรงใจผมเลยเห็นผมเป็นอากาศไปแล้ววะเนี่ยเจอกันที่ไบซันเดี๋ยวผมแนะนำหนังสือให้อีกเจอแล้วเวฟครับผมดีใจนะที่คุณเข้ากับเบฟได้นานๆทีมีคนคุยเรื่องหนังสือกับมันก็ดีแหละน้องคุณก็เหมือนน้องผมนั่นแหละเป็นแฟนกันแล้วอ่ะคุณรักใครผมก็รักเนี่ยวันนี้คุณแปลกจริงๆนะทำตัวอ้อนๆนุ่มๆได้หมดเลยต้องการอะไรบอกอะไรดีบ้างบอกมา Oh my god, this is like, oh, it feels so weird, because like, it's like, you take out the plot, and we can enjoy just them being cute, but you bring the plot in, and it's like they're both lying to each other, faking it. พรุ่งนี้วันเกิดผมอ่ะ Oh god. แล้วทำไมคุณไม่บอกผมก่อนนะผมจะได้เตรียมของขวัญให้คุณก็ผมไม่ได้อยากได้อะไรนี่แค่มาใช้เวลากับคุณก็เป็นของขวัญวันเกิดให้ผมแล้ว It's his birthday and your death date. Bye bye. I'm just kidding. น่ารักจัง Or am I? Oh. คุณทำหมดแล้วบอกผมมาดีกว่าว่าคุณอยากได้ของขวัญอะไร Is it actually his birthday though? I have a feeling it is his birthday. He's like using this as like as a chance to like say goodbye to this person that he thought that was genuine. ก็แล้วแต่คุณจะให้ Oh, your facial expressions. And then we're gonna see Bisons. We didn't. Ooh! Ooh! Oh god, oh my god. Oh my god, okay. มาเดี๋ยวพ่อกูไม่เห็นหรอกทำไมอ่ะมึงกลัวเหรอ This episode is so cute so far. แบบนี้ You know it's gonna be bad. ได้ไปจุบถ้าจุบต้องแบบนี้ Oh my god. Oh my god. เดี๋ยวก่อนนี่มึงมาหากูอ่ะมีอะไรหรือเปล่าใครไม่ทักมาก่อนนะเขาเป็นแฟนกันนะ
หากันไม่ได้ไง These two brothers. ทำไมหวานเล่นแปลกๆอ่ะ They planned this together. I feel like they planned this ตอนกู together. หวานมันก็ไม่ชอบ ตอนกูโหดมันก็ด่ากูชอบแบบไหนกันแน่ กูแค่ไม่ชินกับน้ำเสียงตอนเนี้ยดูไม่เป็นมึงเลยรู้ป่ะ Oh, what are your hands doing? อันที่กูเป็นแบบนี้ก็เพราะมึงนะ He ain't lying though. He ain't lying. เฮ้ยทำอะไรนะ Oh! สวัสดีครับพ่อ สวัสดี เฮ้ยทำไมพ่อกับเด็กจังเลยอะ ขอรถไปส่งลูกค้ามากลับมาทานเห็นมึงสองคนทำอะไรเนี่ย เห็นอะไรอะก็ไม่มีอะไรนี่ หน้ามันเลอะเพื่อนเลยเช็ดให้ Not wiping with his mouth? ป่านนี้จะชวนไปไหนกัน อ๋อไม่ได้ชวนไปไหนครับ จะมาขอนอนค้าง ก็ดีนอนค้างบ้านกูจะได้ไม่ต้องเป็นห่วง แต่ก่อนนอนเนี่ยเดี๋ยวไปช่วยกูเก็บของกัน พ่อจะไปใช้มันทำไมอะเดี๋ยวผมทำให้ กูจะใช้กูอยากรู้จักมัน ได้ครับ เฮ้ย จะมานอนบ้านกูทำไมไม่บอกกูก่อนนะถ้าคนเป็นแฟนกันนะก็นอนกอดกันปะ Oh my god. The way the style looks at Fadel, like, there's a fear in it, but like, he's genuinely happy because we know that, like, he loves him. Ugh. มาแล้วก็ดีเก็บของลงใส่ลังนะ ได้ครับ นี่ตกลงนี่มึงจะจริงจังกับมันใช่ไหม จริงจังแบบไหนครับ ก็จริงจังแบบที่เรียกว่าเป็นแฟนกันน่ะ Backstory? คิดไปเองใช่ไหม Backstory? Get a little more about style? ดีกูเห็นมันไปจีบมึงก่อนเนี่ยกูจะได้หมดห่วง กูไม่รู้หรอกนะว่าโลกของผู้ชายกับผู้ชายมันเป็นยังไง แต่ถ้ามึงชอบมันอ่ะก็ชอบกันให้นานๆลูกกูอ่ะถึงมันจะขี้โม้น่ารำคาญ แต่เวลามันรักใครมันรักจริงเว้ยเป็นพ่อมันนั่นแหละ I thought maybe he'd be like, you know, he was traumatized by love in the past or something along the lines. So, like, it takes, like, serious love for him to actually be, like the way he is right now or something like that. But it's more of, like, just, like, informing him. But I think that's still gonna play a role. Like what the dad said.มีเรื่องอะไรบ้างเนี่ยปกติฉันสูบบุหรี่ผมสูบบางทีอะคุณ When you're stressed out. You got a lot to think เรื่อง about. อะไรหรือเปล่าบอกผมได้นะคุณอะไรช่วยได้ผมไม่อยากช่วยไม่มีอะไรหรอกคุณเรื่องงานเรื่องน้องแล้วก็เรื่องสังคมอะคุณอย่าสนใจเลยที่มันเกิดนี่นะ
ไม่ถึงสักหน่อยคุณพรุ่งนี้ต่างหากพรุ่งนี้อะไรนี่เที่ยงคืนแล้วเนี่ยคุณจริงเหรอจริงนี่เนี่ย it's like the thing for me is for both for all four of them, actually for all four of them, like actually no, for both brothers, it's like for Bison specifically, I think it's for me it's really hard to distinguish. Like I know he is a hitman, so he's really good at these like acting and more be suspicious and more not like kind of like holding in his emotions and stuff like that. So like is that moment, is he acting like he's enjoying and being in love with kind of all these moments, or is he angry at him? Because like to me it's possible to be angry and in love at the same time. Like he's mad at the situation but he still loves Khan and everything. But right now it like the emotions right now is like very confusing for me. It's like, is he trying to get information out of him to like know when to attack and how to attack, like attack as in like it's like a symbolic way of saying it, or does he just generally want to spend like his birthday in this last like few hours with him and pretend nothing's happened, you know? It's like one last hurrah before everything goes down. And then for Fadel, I'm like, is he here to like do the same thing? I feel like it's easier to read Fadel slightly. Like he's here obviously trying to figure out what's up with Style and everything. But like this is like the second scene of him, of like these two, Fadel and Style, meeting and like having this like opposing reactions. Like they're like hugging in the last scene of episode 6, and like their facial expressions obviously not the emotions they were trying to show at that time because they're both aware of their lies. So like for this second like encounter after finding out, you can tell that like it was more acting and more like faking, trying to get information, trying to get close to him to try to figure out what's going on. But for Bison, I think even since the beginning it's always been a conflicting feeling. I think his character, I think Katong is doing a really good job of like making us question, and it's hard for us to read this character because he is an assassin. He is somebody who does like do illegal things for a living. Because I just speak I love you, you know? But like his actions sometimes seems like I'm suspicious in you, I'm gonna kill you when I find out. Maybe like it's a hope that like if they tell the truth he'll forgive him. Oh. I think these I love you are real. It has to be real. Like, all the music change. Guys. Oh, what are you doing? Is he wearing his crop top? Bro! Joel in a crop? Pull it down. ก็มึงไม่สบายแล้วนะมึงหวานเลี่ยนแบบเนี้ยดูไม่ใช่มึงเลย Oh my god. Oh my god, Joel in a crop top. I'm gonna die. ตั้งแต่รู้จักกันมากูว่าเจออีกด้านหนึ่งกูมึงไม่สังเกตเหรอมีความสุขมากขึ้นกูยิ้มง่ายขึ้นก็จริงแต่ก่อนมึงนะโหดชิบหายเลยต่อยกูจนจุกอะนี่กูต้องให้เครดิตเสน่ห์กูนะที่ดึงความหวานเลี่ยนออกจากตัวมึงได้อะกอดกันทำไมเนี่ยตัวเหม็นน้ำมันเครื่องนะ
ไม่เห็นเหม็นเลยกูชอบกลิ่นมึงนี่ ก็เห็นที่มึงไม่สบายจริงอะถ้ามึงชอบกลิ่นน้ำมันเครื่องอะเสพติดได้นะรู้ปะ จริงเหรอรู้ว่ากูเสพติดแล้วกูชอบเลยแบบเนี้ยหมอที่ไหนก็รักษาไม่ได้เองเดี๋ยวเขาไปอาบน้ำแล้วเหม็นตัวเองเนี่ยมึงกูเหม็นตัวเองจะไปอาบน้ำ Oh my god. Fadel, you're being so extra today. I can't. เข้าใจไหมเข้าใจไหมครับ Like, I have no clue what to do with my hands because I'm just so like nervous and like, ugh. ทราย อะไรของมึงเนี่ยวันนี้อ้อนยังเลยอ่ะหืม He is weird. เปล่าจะบอกว่ามีไปเดทกันปะ Ooh. การกันไปซ้ำเยอะนะ Oh, they planned something. They planned something to call them out tomorrow. ไปดิแต่เดี๋ยวต้องหาของขวัญให้น้องก่อนน้องชอบอะไรอ่ะ กูไม่รู้อะมึงไม่ต้องซื้อของขวัญให้มันหรอกปล่อยให้เป็นหน้าที่ของไอ้การไปมึงซื้อให้กูวะ มึงเกิดมาไง วันที่สอง Oh. ลูกหลักพระเจ้าปะเนี่ยเกิดวันดีซะด้วยเดี๋ยวกูเป็นแซนต์คลอสย่องไปที่บ้านมึงแล้วเอาของขวัญให้ ของขวัญอะไร Himself. Oh. Fadel พวกมันเป็นสายตำรวจ เราเริ่ม They like caught shooting the guns. Like Bison and Fadel had to like pretend they're bad at shooting. เราตัวด้วยนะคุณคุณทำเสียงซีเรียสอย่างกับผมจะไปออกรบนั่นแหละแค่พิการเอง We just don't know. Fadel has a real gun and is ready to kill both of them right here, right now. แค่เราใส่ชุดแบบนี้ถือปืนแบบนี้ผมก็จินตนาการไปแล้วว่าเราคือผู้รักในสนามรบจริงๆที่แบบผมจะถ่ายด้วยกันเลย โอ้โหคุณคิดไปขนาดนั้นเลยเหรอแต่รู้ป่ะต่อให้เราสองคนไปออกรบด้วยกันยังไงก็ไม่ตายหรอก เพราะว่าเราสองคนจะจับมือสู้แล้วเราไปกัน Foreshadowing? They're gonna be in the trenches? เป็นไงให้ฟิล์มอยู่ในสนามรบจริงป่ะ เท่จังอะคุณงั้นคุณต้องปกป้องผมนะอย่าให้ใครไปยิงผม Oh. We know he gets shot in this episode, so it's funny. He's like, protect him, but he didn't really protect him because he got him shot. Ooh, oof. Look at that facial change.เดี๋ยวกูจัดการมันเอง ไม่เป็นไรผู้การต้องเจอกูมันเป็นตัวต้นเรื่องทั้งหมด หมายความว่าไงวะ กูก็หมายความว่าไอ้การมาจีบน้องกู Oh. แล้วมึงก็มาจีบกู Oh. แค่เนี้ยมันก็เป็นตัวต้นเรื่องแล้วล่ะมึงคิดอะไรเนี่ย ว้าว
กูไม่ได้คิดอะไรแต่มึงให้กูยิงบ้างดิมึงไม่ต้องทำตัวเป็นบอดี้การ์ดกูตลอดเวลาก็ได้นะกูรู้นะเว้ยว่ามึงเก่งอะกูไม่ใช่ขี้เกียจเว้ย มึงรู้ได้ไง ก็ดูจากการยิงปืนมึงไงรู้แค่นี้กูก็รู้แล้วมึงเหมือนมืออาชีพ I keep finding a moment to pause. Okay, we're probably here. But, like, they're obviously not talking about what they're talking about. Like, this is all, like, it's really interesting because I think for me, I was under the impression that, because the way they said it, like, Kant and Stle were, like, to them, I thought that they thought that these two were working together to kind of call them out. But just the way that, like, Fadel is saying, it feels like he's aware. Like, but, like, how is he aware that Stle was drawn into this without his understanding of what was actually happening in the cop connection? But it was like after the fact, you know? I think maybe like he's smart enough to piece out together because I think we know that he background checked Kant, so he knows that Kant had encounter with the police, and then obviously Bison saw him talking to the police and all that. I think maybe all these things get added up together. He's aware that like, oh, he was drawn into the situation without his acknowledgement of the full story. I don't know, but like, just the way that like Stle is saying things too, it's really interesting. Killer. ยิงปืนบีบีไง Dude, but like, what if he actually said it then? He hesitated a little bit. เอางี้ปะมึงระวังหลังให้กูอย่าให้ใครรอบยิงกูไว้ใจมึงได้ใช่ปะ The underlying messages to all their words, I can't. กูผิดหวังนะ ลองตัวด้วยนะคุณ It's a real gun. Real gun. Real gun. Shoot him. Just kidding. Imagine. This is the final episode. Shoot him. Okay, story over. Oh my god, I was joking, bro. I was fucking joking with the real gun. Joking. Are you actually gonna shoot him? He can't do it though. He's too in love. Or can he? Oh. ทำอะไรของมึงเนี่ย Oh, we did not plan this together. I thought we planned this together. มึงอยากให้มันรู้ตัวเลยไงไอ้เรื่องแผนของเราดิ Oh. He went outside of the plan. Okay. He's that angry. Oh god. We're gonna have a whole montage of sad moments. Oh god. How long is this episode? Okay, I'm making sure this is very long so I can suffer. Oh my god. มึงพูดได้เลยนะมึงบอกกูแล้วมึงเตือนกูแล้วอะกูรอฟังอยู่ Okay, what's the plan? แล้วกูจะได้อะไรขึ้นมา แต่เรื่องที่เฮี้ยทั้งหมดนี่มันเกิดขึ้นเพราะกูไง
กูเป็นคนบอกให้การพาสไตล์มาจีบ Okay, that's how he found out. Okay, okay. เพื่อที่มึงจะได้ไม่ต้องมาขัดขวางกู มึงจ้างมันให้มาจีบกู กูไม่ได้จ้างฟาเดลกูแค่ออกไอเดียแล้วหลังจากนั้นไอ้การมันก็จัดการของมันเองแล้วไอ้สายมันก็เข้ามาจัดการของมันเอง Okay, now his words make so much more sense. Oh. ฟาเดลมึงฟังกูนี่คือพี่มึงนะ Ooh. พี่มึงกูไว้ใจมึงที่สุดหน้าแบบนี้กูได้ไงวะมึงทำได้ไงกูแค่อยากเห็นมึงมีชีวิตดีๆอ่ะมีความรักดีกับคนอื่นเขาบ้างอ่ะกูผิดเหรอแล้วมึงเห็นไหมล่ะกูควรมาทำเหี้ยอะไรกับมึงอ่ะชีวิตของกูเนี่ยไม่ต้องการให้ใครมาจัดการกูมีความสุขของกูอยู่แล้วเดี๋ยวกูขอโทษเดี๋ยวกูจัดการทุกอย่างให้มึงเองมึงไม่ต้องพูดเหี้ยอะไรกันไม่ใช่ตอนนี้ Oh my. มึงฟังกูบอกให้มึงหยุดพูดไงเรื่องนี้กูกับมึงได้สะสางกันแน่ You gotta deal with those two ๆ first. ตอนนี้เราอยู่ทีมเดียวกัน เราต้องจัดการพวกมัน2 ตัวฆ่าแม่งเลยวะไม่ได้ Can't make him suffer. Sorry. มันไม่สะใจพอ Yeah, Team Fadel. ก็ทำเหมือนที่มันทำกับเราไง Oh. Make them fall in love. เรามาก I'm gonna cry. This is so fucking dumb. I hate this show. Sorry, I keep checking my phone. I have a doctor phone call that I'm waiting on. I can't calm down. I'm like so stressed out right now. You don't even understand. Okay. So their new plan is for them to fall in love, for the other two to fall in love with them, even though they technically are already. Like, these two are so madly in love with Kant with Fadel and Bison that, like, it's not gonna be hard for this mission to be completed. But like, it's also like Fadel is also like heartbroken in like a brother way because like he was just minding his own fucking business. There wasn't really much. I think even if Stle didn't come along, I think Kant and his relationship will still kind of stay the same in many ways. Like, it might take a little bit longer for him to get around Kant and Bison being together, but at the end, like, it would, like, not a big deal, I guess. But because Stle was brought in and everything, and Fadel actually fell in love with Stle and all these things, like, he blamed his brother for all of this because, like, if it wasn't his idea to bring Stle in, they wouldn't be in the situation that they're in now, as in, like, not, like, able to handle things the way it is and falling in love and being heartbroken and all that kind of stuff, right? So it's like, I get where Fadel's coming from. Bison was just like, he was naive. He was young in love, love and stupid. Okay, I'm gonna keep going. But like, just like Jung's acting, the way that he's like, I'm your brother. Oh my god. มากที่สุดแล้วก็ฆ่ามันตอนนั้น Oh my god. Dude, you can't. You guys think you're strong enough to do that? Like, I don't know. มึงเชื่อกูดิไม่มีอะไรเจ็บปวดไปมากกว่าการถูกหักหลังจากคนที่เรารักหรอก Because you're experiencing that ทำไม now. ตอนนี้พวกมึงคิดว่าเราโง่เราก็โง่ไปก่อน But you are fools, because you think that this plan is gonna work. ข้างรักนะมึงใช่ข้างเดียว รู้นะไม่อยากเล่นแล้วอ่ะฆ่ากูดิ You should have took the gun. This man is crazy with guns. คุณผมตายแล้วอ่ะขอโทษนะ ไม่เป็นไรคุณไม่ต้องขอโทษหรอกเดี๋ยวผมจัดการพวกมันเอง แฟนผมเก่งจัง เมื่อกี้คุณพูดว่าอะไรนะ
แฟนผมเก่งที่สุดเลย Cool. Oh, that was so cute. That is so cute. ความรักมันทำให้คนเราทำอะไรโง่ๆนะ Oh my god. เป็นไงแฟนกูเก่งไหม ขอโทษนะคุณ Like now knowing like their plan, just it feels different too, just watching them, because like if I didn't know the plan, I would still have that kind of question, like what are they going after? Are we actually in love kind of moment here? But like now it's like we can clearly see they're like faking it. Oh, the knife. But like a human can have many emotions, and it can be conflicting emotions as well, but like sometimes these emotions go like higher than the other. And it's true that the love emotion is high, but I think the anger and the betrayal emotions are a lot higher than that. So even if they love currently, like deep down they still love them, but currently these anger, these betrayal is gonna overshadow all of those other emotions. So like even if like these like closeness and like feelings of attachment and stuff like that and being sweet moments, like we can clearly see those like I despise you expressions, especially from Bison now, even more after he was about to kill Kant and he was stopped by his brother. Like even that kind of like hesitation a little bit too was showing through more than the earlier scenes where I thought it was more confusing. Oh my god, these are gonna be imaginations. Oh god. Oh! Ooh! Ooh! He's gonna imagine like hundreds of ways of killing. Oh god. This is so fun. Oh, the rope. What are you gonna do? Oh. I love this wave. Okay, I love it. Cause like, we kinda get that like, that murder. What is happening? His brother? Oh, it is his birthday! Aww! วันเกิดก็เป่าเค้กปะก็วันเกิดมึง Okay, that was not a fake birthday. หายโกรธกูแล้วเหรอ โกรธก็ส่วนโกรธแต่ไม่ว่าสำคัญกว่ามึงโกรธเป็นยังไงกูพี่มึง ทำตัวเหี้ยใส่กูบ้างเถอะวะเราอายใจอ่ะ มึงไม่ต้องมาซึ้งเลยรีบเป่าเค้กได้แล้วเดี๋ยวปานแม่งก็ไหม้หมด เรามาทำคืนนี้ให้จบกันเถอะจัดการพวกมัน2 ตัว Oh. เราจะได้กลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิม Oh, what's today? I thought it was gonna be more like later on, but I guess not. ช่วงนี้ไอ้2 พี่น้องนั่นมันข้างรักเราแปลกๆปะวะ แหกอะไรวะ พวกเราแพรวพราวขนาดเนี้ยมันไม่ต้องข้างรักเราเป็นปกติดิ You're stupid. You're stupid. เจอเลยว่าปกตินะเว้ย
มันอ้อนมันน่ารักเหมือนกับมันไม่น่าไว้ใจอ่ะ มึงเนี่ยคิดมาก You're so stupid, พลา style. ดไปเพราะมันคงอยากเลิกทำแล้วแหละ ตอนนั้นน่ะมันไม่มีทางเลือกเลย แต่ตอนนี้ดิ มีทางเลือกหล่อเท่แบบพวกเราอยู่ โอ้โหมันจะไม่เปลี่ยนใจได้ไงอะ มึงคิดงั้นจริงเหรอวะ This man is stupid. วะ This man is กู so เชื่อพลัง stupid. แห่งความรัก No. โอ้โหพลังแห่งความรักเนี่ยทำให้คน You're blinded by love, Giles. They're fucking hitmen, murder, ต killers. รงไงวะมึงต้องทำงานต่อไป ยังไม่จบไม่สิ้นเลยอะมึงไม่ให้กูสาวพาตัวใหญ่ให้อ่ะ แต่กูว่า กูจะพอแล้วอ่ะมันเสียชีวิตกูเกินไปอ่ะ กูจะมีน้องคนเดียวด้วย กูว่าก็ดีเหมือนกันว่าถ้ามึงจริงจังกับไบซันก็ไม่มีโอกาสเว้ยมึงก็มีอดีตเขาก็มีอดีตมันไม่มีใครดีไปกว่ากัน How about you and Fadel? เลิกกันไปแล้วอ่ะของเก็บออกหมดแล้วคุณจะอะไรจากกูอีกวะ มึงอยากเลิกกับกู แต่กูไม่อยากเลิกกับมึงไง ถ้ามึงไม่สนใจเลยกูตอนนี้อ่ะที่ตอนคบกันไม่เห็นสนใจ ตอนนี้กูมีคนใหม่แล้ว กูขอร้องอะนะ กูอยากจบกับมึงดีๆ กูอยากเป็นเพื่อนกับมึงได้ กูไม่อยากเกลียดมึงวะ มึงไปไหน ปล่อย กูยังพูดไม่จบ แต่กูจบแล้ว กูจบกับมึงตั้งแต่วันที่มึงเอามันมานอนในห้องกูแล้ว Oh. โอ๊ย เฮ้ยมึงปากแกงกูเหรอไอ้สัตว์มึงใครวะปล่อยกูดิเรื่องของผมเนี่ยมึงเรื่องเสือกเขาไม่ใช่เมียมึงไงกูได้ยินหมดแล้ว กูคิดถูกจริงที่เลิกกับมึงอ่ะ ขอบคุณนะคะ เฮ้ยเฮ้ย Oh. I was under the impression Keen was the one that is gonna shoot Bison based on like people's speculation with the clothing. But could it be him? Maybe this is like to like throw us off. I feel like that's gonna throw us off. Because we were like looking at like the clothes that Keen wears and then the shirt that like shows in the preview of last episode. So I thought it was gonna be Keen. ขอบคุณนะ คุณโยนโบกัน ดูสิ ผมมีอะไรจะให้คุณอ่ะ อะไรอ่ะคุณ Birthday present. เปิดดิ It's called GMTV merch. Let me see how pretty the merch is. Come on. คุณแมน แก่ดิ คุณ Oh. ของไม่เกิดคุณอ่ะ ไม่ค่อยแพงมากนะ แต่ผมเห็นแล้วนี่คือคุณอ่ะซื้อมาให้ แต่ผมบอกคุณแล้วไงว่าไม่ต้องมีก็ได้อะใช้ดีกว่าคุณผมไม่ดีใจแล้ว เอาหน้าคุณเก็บไว้เถอะ เวลาคุณใส่เนี่ย คุณจะได้ยินถึงผมด้วย น่ารักจัง ชอบปะ ชอบสิคุณ ชอบที่คุณใส่ใจอ่ะ มาคุณเดี๋ยวผมใส่ให้เอามา Maybe
his reaction. He doesn't know what to feel. Oh my god, I have to kill you later. Oh. ได้ไปแล้วอ่ะเก็บดีๆนะคุณ เฮียไอ้กานี่มันโรแมนติกนะเว้ยกูทำแบบนี้ไม่ได้นะทำไม่เป็น มึงไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นหรอกกูชอบมึงแบบนี้นะไม่เหมือนใครดิ เอาดีอย่างเงี้ยเข้าทางกูดิแต่ใครไปรู้ว่าบางทีมันจะมาก็มานะเว้ยกูอาจจะแอบซ่อนแหวนไว้แล้วอยู่ๆของแต่งงานอย่างเงี้ย Cross my fingers. We get a proposal. Well, after all of this is done, but you know what I mean. Oh. ไปแล้วเนี่ยสายมึงอะไรเนี่ยสายมึงอะไรอ่ะแต่งงานผมไปครับมึงเรื่องอะไรเนี่ย What just happened? โคตรชอบเลยว่ะเวลาแกล้งมึงได้อะปกติมึงแม่งฉลาดเกินไป I thought maybe like this was like Fidel's imagination, like how Bison's imagining how to kill. ปกติกูโง่จะตายมึงถึงหลอกกูได้ไง They have matching rings. Did you get them matching rings? No? I'm just faking อะไร it. ไม่เชื่อนะเนี่ยเบียร์เยอะด้วยจี Oh, now you're gonna spike his drink. I was looking at the necklace earlier. I was like, that looks like a bottle, like something you can put in there, but I wasn't sure what it was. ยอมไม่ได้หรอกคุณ Dude, but the winner, the fucking winner, is still Bison. That person. Keen! You see, he dresses like that. Right? It looked like a suit, or like a button-up. เดี๋ยวรอบเนี้ยผมโดนสไตล์ให้คุณดู ได้สิคุณผมจะรอดูนะ รอดูเลย ขอโทษนะคะน้อง พี่จะไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงอะค่ะ ขอฝากลูกไว้แป๊บได้ไหมคะ เห็นน้องสองคนเล่นกันอยู่น่ารักดี พี่ไว้ใจอะค่ะ ได้ครับสบายมากครับ เดี๋ยวอยู่กับพี่เขาก่อนนะลูก แม่ไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึง ได้ครับแม่ ขอบคุณมากนะคะ ครับชื่ออะไรครับหนู ชื่อบิลลี่ครับ เล่นเบอร์รี่เป็นไหม ไม่เป็นครับ มาเดี๋ยวพี่สอน ครับ ผมขอเป็นพี่เลี้ยงเด็กแป๊บนึงนะคุณ ทำสบายเลยคุณผมอุ่นใจแล้วเราอ่ะงั้นผมขอตัวไปกินเบียร์ก่อนนะ ได้คุณนี่ขอขาซ้ายลงมาครับขาซ้ายลงมาแล้วก็ขาซ้ายลงมาปึ๊บ Keen. Oh, we knew it. Yeah. I knew he was gonna show up. He's the one who shoots them. แค่2-3 แก้วเองแค่นี้ไม่เมาหรอกครับ But like, who sent you? Like the mother, or like did you do this yourself because you don't like these two and want to look good? ก็มีฤทธิ์ที่นี่แหละครับ ที่อื่นเนี่ยย้ายไปห้ามหมดแล้วครับ อะไรดีๆอ่ะผมว่าเราก็ต้องรักษาไว้เนาะเดี๋ยวนี้คนก็เห็นค่าของเก่าเลย เฮ้ยคิดถ
ถึงกูจนต้องตามมาเยี่ยวเลยเหรอวะ มึงเยี่ยวคุยกับใคร คนเที่ยวแถวเนี้ยมึงมิตรภาพโถฉี่ทำอะไรอ่ะ ไม่มีอะไรตึงก็วะก็ประมาณนั้นนะกูรู้นะเว้ยกูน่ารักอะไม่มีคนมาคุยกับกูก็ปกติป่าวะแต่ตอนนี้กูมีแค่มึงนะเว้ย Bro, I know what you're thinking. ตื่นเต้นปะ ไม่ใช่ที่นี่ ออกไปข้างนอกกันพวกมันรออยู่ Keen heard all of that. How do we? I went from loving Pepper and all his roles that he's given to hating all three he's in right now. He's Keen, Ern, and Newton. All three have people that I fucking hate. เฮ้ยการเลี้ยงเด็กที่ไหนวะ วันนี้แม่เขาไปเข้าห้องน้ำอ่ะเลยฝากเด็กไว้ เดี๋ยวกูไปช่วยมันเลี้ยงเด็กก่อนแป๊บนึง ว้าวมีครับ เรียกสไตล์แบบนี้ Oh God. น่ารักจังเลยอายุเท่าไหร่เนี่ย Wait, what if they try to shoot Kant instead of Bison? I think he was okay. That makes more sense to me. Oh, it wasn't him. Oh my God. Okay, it is him then. Okay, because at first I thought, okay, the one that gets shot is obviously Bison, but I was like, okay, maybe they want to do like a trick, but like because we all figured out it was Keen who has the gun, it just didn't work out for us. But no, it was actually setting up for the actual scene on why Bison got shot. Because now I was like, thinking back, like I was playing the same, was like, why would they shoot your brothers? You know, like that doesn't really solve the issue, right? So like, oh, I think he was like, I thought maybe he was gonna shoot these two, and then Bison gets in the way of it because how much he loves Kant, or maybe he's so angry, like, I want to do this myself kind of situation. But no, that stinky ass man from earlier is the one with the gun that's gonna shoot Bison. กูว่าคนข้างมึงถ้ามึงไม่ออกมาอีนี่ตายอยู่ไหนเชี่ยเลยคุณตบผู้หญิงน่ารักนะมึง ชายอย่าทำอะไรนะชายใจเย็นถ้าจะดึงคนอื่นเข้ามาเกี่ยวด้วยทำไมอ่ะ ถ้ากูไม่ทำแบบเนี้ยมึงไม่ยอมคุยกับกูเหรอ Did you at least bring your gun this มึง time? มีผมไหมนี่ แม่หนูกลัว นี่คือพี่กับ ผมอะออกไปดิออกลงมา ไม่มี กูไม่ได้มีใครทั้งนั้นแหละ วันนี้กูมาเที่ยวคนเดียว กูไม่เชื่อมึงมากับผัวใหม่เฮ้ยใครผัวอีหญิงวะแน่จริงบอกดิไม่งั้นกูยิงแม่งหมดทั้งร้านอะ กูนี่แหละหัวใหม่หญิง
เฮ้ยมาเร็วผัวเขาเฮียอะไรมึงแฟนกูหาย This man is such a dumbass. Even in this fucking situation like this, I need a minute. Because this man, there's a crazy man waving a fucking gun around and you're like, I take that back. Bro, not the time and not the place. I don't care how much you love this man, not the time. เฮ้ยมาเร็วผัวเขาเฮียอะไรมึงแฟนกูหาย He is so stupid. มึงนี่เองที่เล่นงานกูแต่ข้างล่างอ่ะ ผู้หญิงเขาจบแล้วทำไมมึงไม่จบวะ กลับมาทำไรเขาทำไม ว่าถ้าไม่มีมึงเขาก็ให้โอกาสกู โอกาสให้มึงกลับไปทำไรเขาเนี่ยนะดีแล้วที่เขาให้มึง มึงนี่ปากดีทั้งสองตัวเลยนะมึงก็ตายไปหูเลย Ooh. ยิงเข้าไปก่อน Oh god. Oh, he didn't get shot. I thought he got shot. What the fuck? He got stabbed. Ooh. Do you know how to shoot a gun though? ไอ้ตายเรียนมาดีกว่านี้ไอ้เหี้ยไอ้กู ทำงานมึงเป็นไรมากวะเจ็บไหมไม่เป็นไรไม่เจ็บเจ็บก็บอกว่าเจ็บดิมึงไม่เห็นจะเป็นต้องเข้มแข็งตลอดเวลาเลยอะมึงว่ากูโคตรเป็นห่วงมึงเลยนะเว้ยกูมึงเป็นอะไรไปอะมึงอย่าเว้ยแขนกูแค่หักเหรอกูไม่ได้เวอร์ที่หลังมึงจะทำอะไรอ่ะก็ส่งสัญญาณดิกูพร้อมช่วยมึงเสมออยู่แล้วตอนนี้ไบซันอยู่ไหนการดูแลอยู่มึงคืนกูจะไปฟ้องน้องกูกลับบ้านไปเลยไปอะไรของมึงวะชั่วโมงที่แล้วมึงยังหวานใส่กูอยู่เลยอ่ะตอนนี้มึงจะไล่กูซะละ Oh my god. สมองมึงเป็นอะไรวะเนี่ยกระทบกระเทือนไหมเนี่ยเริ่มเนี่ยไปแล้วโอเคเดี๋ยวกูพาไปเองมึงนั่งอยู่ตรงนี้แป๊บเดียวไหน Oh my god. He broke his arm, not his leg. เดี๋ยวกูพาไปเองนั่งก่อนไปเร็วเก่งมากไปเก่งมากไป
หมอบอกว่าเสียเลือดไปเยอะอะแต่แผลไม่ได้ลึกมากนะ เมื่อกี้เพิ่งให้ยานอนหลับไปอะงั้นกูจะนอนเฝ้าคืนนี้เอ้ากูบอกแล้วไม่ได้ แขนมึงยังเจ็บอยู่เลย น้องตื่นมาอยากได้นู่นได้นี่มึงจะทำไง True อย่าฝืนสังขารเลย ให้การดูแลไปเถอะ คุณกลับไปพักเถอะ เดี๋ยวถ้าน้องคุณฟื้นเนี่ย ผมโทรหาคุณเลย พรุ่งนี้เช้าคุณเข้ามาเฝ้าก็ได้ กลับบ้านอาบน้ำพักผ่อนเถอะพรุ่งนี้ค่อยว่ากันเดี๋ยวพรุ่งนี้กูเข้ามาแล้วกันแต่ระหว่างที่กูไม่อยู่เนี่ยถ้าเกิดอะไรขึ้นกับน้องกูมึงต้องรับผิดชอบ แล้วมึงจะไปขู่ไอ้การทำไม การไม่ได้ผิดอะไรเลยนะ ไม่เป็นไรมึง กูเข้าใจอะไม่ต้องห่วงนะครับ Like, the situation isn't due to them, like, being in love, being lied to, all this. This is just, like, a situation where, you know, they were being good people and helping this girl out, and the guy just went, you know, a little... And, like, they were just being good people helping out. เดี๋ยวเจอมึงเนี่ยนะ เฮ้ยมึง นั่งก่อนดิ เดี๋ยวกูพาไปส่งบ้าน มากูเดินเองได้มึงกลับอู่มึงเถอะ รู้ว่าเดินเองได้ แต่คนเขามีแฟนเนี่ยพอไว้ดูแลกันตอนเจ็บตอนป่วย ก็กูไม่ต้องการเนี่ยถ้าน้องกูหายเมื่อไหร่เนี่ยพวกกูสองคนมีอะไรจะสาสางกับมึง He's not pretending anymore. มึงพูดเลยเนี่ยน่ากลัวชิบหายเลย He's not pretending anymore. He said plan was over. หลังจากเนี้ยอะไรที่เคยแสดง Oh god. ก็ไม่ได้แสดงแล้ว Oh, he's crying. คุณเก่งมากเลยนะ ที่เขาไปช่วยผู้หญิงคนนั้นนะคุณมันบ้าแต่ผมก็ชอบที่คุณเป็นแบบนั้นแหละผมมีเรื่องจะบอกคุณด้วยนะ Oh my god, you're coming clean? Bro's asleep, but อย่างเลยอะ go ahead. ผมสัญญานะว่าทุกคนตื่นขึ้นมาคุณจะเห็นผมเวอร์ชันที่จริงที่สุด ผมไม่อยากโกหกคุณอีกแล้วอะตั้งแต่นี้ไปมันจะมีแค่การช่างศักดิ์กับไบซันอาดัดเบอร์เกอร์ยึดถือมาดูแสงเหนือด้วยกันนะคุณ ผมรอฟังเพลย์ลิสต์คุณจะทำนะ ฟื้นขึ้นมานะ
นะคุณกับเบสัน Oh, I think he's awake. He was awake the whole time. He heard all of that. ฮัลโหลครับแป๊บนึงครับเดี๋ยวค่อยคุยกัน Oh, and then when he comes back, he disappears. Okay, that's the preview. He is awake. That's like a little knife. Wouldn't be so dangerous to like such a big effect on him, right? I feel like in his line of work, he's probably gone hurt ฮัลโหล more. ผู้กองผมว่าจะบอกผู้กองพอดีอะผู้กองจะโหวตอะไรก็เชิญเลยนะ แต่ผมจะไม่ทำงานนี้แล้ว ก็ดีแล้ว เพราะกูก็ไม่ต้องใช้มึงแล้วเหมือนกัน กูจะเข้าไปคุมตัวมันที่โรงพยาบาล เฮ้ยไม่เอาดิผู้กอง เดี๋ยวผมเฝ้ามันให้ ให้ผมจัดการนะ ไม่ต้อง กูไว้ใจมึงมานานแล้ว ยิ่งนานยิ่งเสียเรื่อง เอาจริงเหรอผู้กอง รอไม่ได้แล้ว ถ้ามึงไม่อยากเดือดร้อนก็ กลับบ้านไปอยู่กับน้องมึง Oh, I hate this man. He's gone. Oh, no, he is not gone. He is attacking. Oh, oh my god. I did not expect that. I do not expect that whatsoever. ถ้าน้องกูหายเมื่อไหร่เนี่ยพวกกูสองคนมีอะไรจะสาสางกับพวกมึง มึงพูดอะไรเนี่ย มึงกลัวกูไว้หน่อยก็ดีนะ หลังจากเนี้ยอายที่เคยแสดงก็ไม่ได้แสดงแล้ว I think he's like internally freaking out. Oh! Oh, they got right past them. Oh, oh my. เฮ้ยช่วยมันด้วย มันเกิดอะไรขึ้น คนไข้หายไปไหน ผมแค่เอายาเข้ามาให้ ผมก็โดนทุบหัว มันเอาชุดผมไปอีกผมก็ถูกมัดไว้ตรงเนี้ย ไอ้กัน มันคงพาไบเซอร์หนีไปแล้วเฮียมันโง่ So when the doctor said, like when Kant gave him that the doctor gave him a sleeping thing, they didn't give it to him. He knocked out the nurse and took the sleeping syringe medication. This is so fucking scary. Oh my god, he stuffed him in a fucking trunk. I love Killer Bison.
เกิดอะไรขึ้นเหรอครับตำรวจเยอะจังเลยอะ เมื่อคืนมีคนไข้บุกทำร้ายเจ้าหน้าที่อะค่ะ แล้วก็หนีไปได้อะค่ะ ทำร้ายเจ้าหน้าที่เลยเหรอครับ ค่ะ แล้วมีใครเป็นอะไรหรือเปล่าครับ ก็เห็นว่าจับตัวไปได้คนนึงนะคะ แล้วก็ขับรถหนีไปอะค่ะ เดี๋ยวขอตัวกันนะคะ Bro. Never mind. Never mind. I'm not gonna say it. He's just stupid. Oh. Oh no. You too? Oh my god. We're going to the island. I'm guessing they're going to the island because they talked about it last episode, like their parents, something like that. Oh, maybe not. Yeah. Oh my god. Why do you have to strip him though? I'm just saying. Body. ที่นี่ไม่มีใครได้ยินหรอกแสดงมึงทำอะไรวะจับกูแก้ผ้ามาแบบนี้ทำไมอะกูจะทำให้มึงพูดทุกอย่างออกมาความจริงทุกอย่าง But why do you need to be stripped? I don't understand. ก็ความจริงที่มึงกับเพื่อนมึงมาหลอกกูกับน้องกูไงพวกมึงเป็นสายตำรวจกูไม่รู้เรื่องตำรวจอะไรทั้งนั้นอะไอ้การให้กูมาจีบมึงเพื่อที่จะให้มึงไม่ต้องมายุ่งกับมันจะได้สืบเรื่องของมันต่อแล้วมันได้อะไรกูไม่รู้นี่มันเรื่องของมันปะหน้าที่ของกูอะต้องได้เอามึงมาเป็นแฟนแล้วเพื่อนมึงเอาน้องกูไว้ไหนกูก็ตามหาเพื่อน No, it's the other way around though. But he doesn't know that. กูไม่ได้โกหกพยาบาลบอกว่าน้องมึงอะ Yeah. จับเพื่อนกูขับรถหนีไปไหนไม่รู้มึงอย่าทำอะไรกูเลยนะฟาเดลถึงกูจะเป็นสายตำรวจก็จริงอะแต่ถ้ามันก่อนที่จะรู้ตัวจริงของมึงแต่พอกูรู้ตัวจริงของมึงแล้วอะกูรักมึงจริงนะฟาเดล Oh my. Bro, not the confession. ฉีดมึงลงสายกูพูดความจริงเว้ยคนจะตายก็พูดความจริงกันเท่านั้นอะถ้ามึงปล่อยกูอะกูจะช่วยตามหาน้องมึงแล้วเพื่อนกูเองกูไม่โง่เลยนะเว้ยมึงพูดเชี่ยอะไรกูไม่ฟังมึงหรอกมึงน่ะหลอกคนแล้วไอ้สัสเอาเดี๋ยวนี้นะ You can't fucking do it. You can't do it. He didn't do it. Okay, he didn't fucking do it. This man is so in love with Style that there's no way. He might be angry and hate him, but he won't kill him. Ah, the boat. Oh, he's like freaking out. Did he walk closer to him? Or was it just like the boat swaying? Bison. ยังจำชื่อกูได้อีกเหรอคนทะเลวะ คุณใจเย็นก่อนนะผมอธิบายให้ทุกอย่างเลย มึงจะตอแหลเหี้ยอะไรกูอีก
กูรู้หมดแล้วว่ามึงสายตำรวจอะ But you also heard him crying and saying, I love you. ผมโดนบังคับแล้วคุณ ใครบังคับมึง The police. ตอบกูมาดิ You can tell him? ใจเย็นก่อนนะ Oh, this tone of voice is kind of scaring ผม me. จะอธิบายให้คุณฟังทุกอย่างเลยอะ Like, he's way too calm about this. แต่เราเข้าไปคุยในฝันได้ไหมผมปวดอะไรอะ เรื่องของมึงดิ Oh. มึงทำลายความเชื่อใจกูให้ใจหมดทุกอย่าง สุดท้ายมึงก็เสือกหลอกกูอีกการ No! If you fucking throw that into the water, I'm gonna be so mad. มึงซื้อให้กูขึ้นมากูใช่ไหม กูถามว่ารักกูใช่ไหม No! Bro! ตามผมเก็บในทะเล It's like, if you love him enough, you're gonna conquer your fear of the ocean. Is that what's gonna happen? Oh god. Oh yeah, his parents died from that plane crash. มึงจะลงไปเก็บเองหรือจะลงไปแบบตายแล้ว Oh, he's like fucking jump. Oh, he's not. Oh, he wasn't a crash. Wait, did we know that he wasn't a crash? I'm walking a little by. Little by! Lord! Lord! My lips are getting dry. I'm still like in shock. Oh my god. You fucking told him to jump. You don't think he actually will? Dude, this man is like so in love with you. จะที่ไหนก็ไม่สำคัญหรอกยังไงมึงก็ตายอยู่ดี แต่ก่อนที่กูจะฆ่ามึงเนี่ย กูต้องเจอน้องกูก่อน แล้วมึงรู้เหรอว่าน้องมึงอยู่ไหนอ่ะ ไม่รู้ แต่มึงต้องช่วยหาน้องกู ถ้าเจอน้องกูแล้วเนี่ย กูจะฆ่าพวกมึงพร้อมกัน รู้แล้วว่ากูสมควรตาย But อย่างน้อยตายกับเพื่อนก็ดีวะ ไม่เหงาดิ this man, when he talks sometimes, it's very questionable. มึงตกติดเมื่อไหร่กูยิงหัวมึงแน่ Like his logic. ครับคุณนะค่ะกลัวแล้วไม่ต้องขู่กูหรอก รู้ว่าชีวิตกูอยู่ในกำมือมึงเอาเวลาที่มึงขู่กูอะไปนอนไหมมึงอยากไปไหนอะบอกกูมาเลยนะครับนักฆ่าที่รัก Oh, not my dear. Not Tilak. Cannot. He's. ไปไง It's like he says he's scared, but I don't feel like he's scared. He's so nonchalant right now. Like he's just strolling when the gun is facing at him. Like, excuse me. Guys, there's no roof. Is it not dangerous to hold a gun? Like, when people suspect, like, you and see the gun when you're driving and call the cops?
the music is like, yay, road trip with the boyfriends, and he's holding a gun. What a episode. ที่เหลือของมึงต่อจากเนี้ยคือมึงต้องชดใช้ทุกอย่างชีวิตที่เหลือของมึงต่อจากเนี้ยเป็นของกู Oh, ผมรักคุณจริงๆนะไบซัน he's in Vegas? อะไรไม่รู้อ่ะมึงเห็นรถไหมมึงจะบ้าพี่มึงเห็นไปไหนกูอาจจะไม่รู้จักอดีต Ooh. แต่กูรู้จักปัจจุบันมึงดีไหม Oh god. Oh. I lost the footage. I don't know what I did, but I lost the footage for the ending. Or I just didn't record. Something happened. Okay, something happened and it just... There was no scenes of me talking in my clip for some reason. Whatever. But, so whenever we talk about this, and I trying hard to think back on what I said, because it's been a few hours. But, yeah, this episode was really interesting. I think I had a lot of fun this episode. I wasn't really... like, sure what I was expecting. I had this whole theory, I think, after last episode about, like, what I wanted to see upcoming based on, like, the previous stuff, some fan theories and stuff like that. I knew that, you know, a lot of fan theories watch you, like, breaking down some of the scenes in the preview last week that Keen was going to show up and be the one who shot Bison, but obviously he wasn't. There's another layer to that, and I've explained a little bit, like, kind of like, oh, what I thought earlier, but, yeah. But I really enjoyed this episode. I think, like, it was... At the beginning, I was kind of confused on, like, what was going to go happen. But I think after we found the flashback, the 2 days ago thing, and everything made clear. Like, I knew that, like, they were acting really strangely and suspiciously. But, like, I just didn't know what their plan was. Like, were they going to kill them? Or they were going to, like, plan to kill them at the birthday or anything? But it was more like they make them fall in love and then end them there later on. So all that explained, I think, made me understand more. And I really enjoyed they added in the whole Fadel and Bison fighting scene, arguing scene, because, like, at the end of the day, there is, like, a lot of misunderstanding, mistalking between them, because, like, Fadel, since the beginning, has told Bison to be careful of everything, and then, you know, all this stuff happened, and, like, it is, I feel for Fadel that, like, you know, him being angry is right, because he's always been, like, the cautious one, and telling him not to like, do things that will get them exposed and stuff like that, and, you know, but at the same time, I do believe Bison has his right to fall in love and be who he wants to be and stuff like that, too. And I know that where Fidel's coming from is probably from past experience as well. We haven't even talked about, we've seen that one clip of Fluke, character, don't know his name. I don't think we ever got his name, of, like, something happened and stuff like that. And there's a whole scene of Fadel, like, digging up the hole, and we still haven't explained all of that yet. So I feel like that's going to come into play later as well, too. But, you know, we understand where he's coming from. Well, I understand where he's coming from. And Bison, too, he wants to love and wants to be free. He doesn't want to be a hitman anymore. He doesn't want to be a killer anymore. So, like, all their feelings are very valid, I think, and even their experience are very valid. I think it's more of that, in that time, I felt more for Fadel, because just like how Stle was roped into this, Fadel was roped into this whole situation as well, too, I guess. So there's that, I think, in that moment. But I think overall, I really enjoy watching kind of the choices artistically that was made. I think part of me really likes watching these two ass killers, and we've seen a little bit of that throughout, like, killing the bad people. We still don't know if they're actually bad people that Lily has sent them to. But that whole scene where, like, we saw, like, how the imagination, how Bison would kill Kant and stuff like that, I really enjoyed that, just seeing, like, once again, the actors having that versatility of being able to do these kind of roles, to be that kind of quote-unquote killer crazy man, you know? So it was fun to see that. I wanted to see some of that for Fadel as well, too, because he's also the more reserved one, too, and we don't really see kind of his idea and planning of killing Stle, but I think deep down another layer to that is that he can't kill Stle no matter what. Like, even if he has a chance to, like, later in the episode, he's not able to kill it. I will talk about that later, and kind of the connection on how, like, they're gonna get back together and why Stle is the way he is right now. But
I think for Bison, he's a more action person and he likes to express his feelings more. So we see that visually through the kind of like imagination. And for Fadel, I think it was more of that the emotional manipulation that he wants to do to get back to at Style for kind of manipulating his emotion to get a gain for the cop and stuff like that too. So like that's the difference between the character and we kind of always seen Bison being that trigger happy character, you know, why they moved here or why they opened the burger joint and stuff like that is because, you know, he went to go shoot up a karaoke place. I don't know, that whole situation and stuff like that too. So I think the contrast between the two characters and the two brothers are pretty nice, and I really enjoy that scene. The whole like bowling alley scene did not play out the way I thought it was gonna play out, which I enjoyed that more because it kind of played a role into like it is not any of their fault that Bison was hurt, and I think that really plays into how they're emotionally connected with all the characters, because I feel like if Keen was the one who shot at and all this thing and Bison was hurt, I think that Fadel will be a lot more angrier than he is right now, and just the things will be a lot more messed up, I guess harder to fix quicker than what we see in the preview, because it was kind of like, you know, it is Kant's fault for why Bison is hurt, but because this is a third kind of storyline, and it's not storyline, but like third party issue, like, you know, they were just being good people to help this lady who was being abused and being hurt and harassed by this man, you know, so like that situation, all that, and it allows a segue into kind of Kant understanding and his true heart, true feeling with what he really wants, and letting Bison hear that as well too. So I think I really enjoyed that scene, and I liked it more than what I kind of imagined. And then now talking about the preview and the last few scenes from this episode, it was intense. It was a lot, but I think I can see where we're heading to, and I think for Kant and Bison, it's gonna be a lot easier for them to get back together. I think the biggest part is in the preview we did see kind of like Bison crying, and like kind of my understanding of the what's it called, subtitles is like I think Kant is gonna tell them about his family's plane crash and his experience and his trauma, because we can clearly see that he was traumatized and he's scared of the water, and he was kind of almost having a panic attack because he was in the water, and we saw the flashback of him like looking for his parents who probably was dead after the plane crash and stuff like that. So I think all that scene, and he's gonna hear more about like his story and why he kind of did what he had to do to kind of protect his brother and all the threat that Peter has given him and stuff like that. Like if he doesn't go, his brother's gonna be, you know, an orphan, he's gonna go to jail and all that kind of situation. And it reminds me a lot of that scene when we first was suspicious, Bison first was suspicious of Khan, where he was kind of like, you know, suspicious of him, and then the brother bullying situation happened, and then like Bison kind of like switched really quickly, like, oh, I forgive you, like not forgive him, like he like kind of like pushed that aside and was like saying like how amazing a brother you are and stuff like that. And I think that really plays a role to like express how much family and brother connection that Bison believes in. I think that plays like there's a connection between them both losing their parents at a young age, and also just having a brother that they really care about too. I think that's what's easier. I think emotionally he's more connected in that way, so Bison is gonna forgive Kant easierly, but also the fact that he also think here about how much he loves Bison too. I think all that mixed together, they're gonna have a huge communication scene and talk about their like things. There's gonna be some yelling, there's some angry moments, maybe some gun waving around, because that's a Bison thing to do, but I think that's really gonna it's not gonna be a hard thing for them to get back together. I think what they need to do is fully talk, because they both really express how much they love each other throughout the series already, and I think it's very shown physically and mentally, I guess, too, so that it's not hard for them to get back together. Fadel and Style, on the other hand, it's gonna be really interesting, because Style is really interesting as a character. He does not give a fuck that there's a gun pointed at him. I think at first he was scared. Okay, after he got kidnapped and he woke up from that beyond the pool scene, he was generally scared, and he was scared. But I think after when the scene went black and we heard a gunshot, I think that's where he changed, because he realized that Fadel can't shoot him, can't kill him, and he's not gonna able to actually pull the trigger. So he's able to act whatever the way he did in that whole scene, walking into the car, and even when they're driving too, because he knows that this man is too in love with him or whatnot, that he's safe. Okay, he does not feel in danger whatsoever.
and very on point for his character too. That literally like carefree, self-absorbed a little bit, characteristic. I love that. I love that form. I think he's my favorite character in this episode because there's just so many dumb lines that it was like, bro, like, that's where the comedy comes in, you know? This is a rom-com, guys, and that style is the comedy this episode. So I really had fun watching him. But back to the point of like the relationship, I feel like more than so that next week we're gonna see a lot of back and forth. I think it's gonna be more Style just acting the way he is we saw at the end, just being kind of the obnoxious kind of moment that we see throughout this episode. We're gonna see that more next episode as well too. But I think there's gonna be some serious moment where he actually talks about his heart and his like truly, his true feelings about Fadel and everything. Like the bathtub scene we're gonna see. I think that's kind of iconic. We all saw that in the trailer and stuff like that. So there's gonna be a lot of talk. But I think for Fadel, I think it's more that he needs to get over the anger and that betrayal. I think his love for Style is strong and it's there, but the layer of anger and feel of betrayal is lingering a lot higher than the love right now, and I think it's gonna through being annoying for that anger to go down. Okay, that's how we fell in love with Style, and that's how he's gonna forgive Style. Being annoying. I think like for me, I don't want to see Style get hurt and kind of be risked, like his life is on the line for Fadel to kind of realize how much he loves Style, because they've kind of already done that with Kant and Bison, and it is a cliche classic like romance scene for like people being angry romantically and then they kind of rekindle their love through like life-threatening scenes. I don't want to see it for these two because it just feels like if you're doing it for both characters, it just felt like repetitive and it's not really their style. I really like Style being that kind of obnoxious person to make that person fall in love and kind of forgive him. Like I think that's so more on point on Style. So there's that too. But I've been talking a long time. It's been 11 minutes. I just really enjoy this series. I have a lot of thoughts and theories and opinions on it. So it's really fun to see how things are going to go, how much my theories are going to come to play. But yeah, next week, I think Bison and Kant is going to forgive each other. And we're going to see all of that. We still haven't... I think the main villain of the series is going to be Kunman, or her name's Lily. And we're never going to see like who sent Keen. Did somebody send Keen, or did Keen choose to go kill Fadel? Kant and Style were like pull out the gun like himself, or is it was he like instructed to do all of that, and like the parent situation too, and all the stuff about like relating to her business and her choices of action when her adopting 3 kids to do her dirty work and stuff like that. I think that's all going to come into play in episode 9, 10, and 11, 12 maybe. I'm not really sure. I think we're going to start in episode 9 to kind of expose her more, and I think as we go on we're going to find more and more information, and it's going to be 4 of them working together. And then I think it's going to be like there's going to be 3 groups. There's going to be the 4 of them, Peter going after them, and then them going after Kunman, and then like at the end I think Peter's going to be like, thank you for taking down this bad guy, and we're going to turn a blind eye on all 4 of you guys because you guys broke so many laws, but at the same time you took down a big bad, so blind eye, and then we peace. That's crossing my fingers, the best scenario. But yeah, I don't know. We'll see when we get there. So yeah, that's pretty much for my reaction. Thank you guys so much for watching. Please like, comment, subscribe, and follow me on my social media link down below. See you next time. Bye.